Si, ta trata di e kaso di Capella. Den e kaso aki Capella ta tabata CFO di Girobank. Aki den tambe Girobank a dikta ayera pa kasualidat e mesun dia 25 di yanüari ku e veredikto tambe a kai na fabor di Fundashon BZV. Veredikto a kai na fabor di Girobank tambe ku señor Capella komo CFO mester paga bèk un monto total di 7.260.000 dòler. Den e kaso aki pasobra ta pruebá ku e tabata responsabel pa krea un scam account for di kua a saka sèn for di Girobank. Den e kaso di señor Eric Garcia nos sa tambe ku tin un otro un kaso mas tambe andando den su kontra banda di asun di Girobank, pues mi ta kere tambe ku espektativa tin ku bai warda esei. Mi ta kere ku korte lo hasi bon si e persiguí tur e miembronan di e direktiva di akel entonces i kisas tambe tin ku kuminsá wak e miembronan di e hunta di komisariado di Girobank ku na e momentonan ei tambe tabata esunnan ku lo mester tabata tin e supervishon final riba ehekushon dor di direktiva den Girobank. Pues. Hulanda a fia Kòrsou 170 pa 172 miyon florin pa reskatá kuenta di e depositantenan na Girobank. Ta un sèn ku nos tin ku bai paga bèk, pues pagadónan di impuesto, nos tur yunan di Kòrsou, i mi ta kere ta na su lugá pa persiguí tur hende ku tabata kulpabel den e kaso aki pa kobra e sèn bèk ku nan a saka for di e banko aki.